Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve, parlons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Car c'est un Dieu bon que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les feux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui honneur, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Entrez, courons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, un troupeau que baigne sa main. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Ma bouche s'ouvrira et s'emplira de l'Esprit Saint. Je laisse mon chant à la lèvre du roi, et l'on me verra en cette fête solennelle. J'ouvrira la l'Église toute célèbre. Garde sous sa protection, ô Mère de Dieu, sous sa salissable vue. Ceux qui chantent et honorent et l'exciment, dans ta lumière de gloire, accorde-leur la couronne et celui qui siège glorieusement sur le trône de la divinité est venu sauver tous les hommes. C'est Jésus, notre divin Sauveur, et de sa main de plume, il a sauvé ceux qui lui chantent. Ô Christ notre Dieu, voilà ta puissance. L'univers est conforté par ta divine gloire, ô Vierge épousée, car tu as porté en ton sein le lieu transcendant et
ciel célèbre avec joie la sainte fête de la Mère de Dieu, et lui chante les jolis voix. Ô bienheureuse et toujours Vierge Sainte Mère de Dieu. Psaume 8. Fils d'Adam, que tu en prennes souci. Appelle le Fils du roi de le courant de gloire et de splendeur. Tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Où fut mis par toi sous ses pieds. Brûlez-les tous ensemble. Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. Ô Seigneur, notre Maître, élevons ton nom partout l'univers. Ô Père, au Fils, au Saint-Esprit, Les siècles, Amen. Salut étoile du matin, salut Marie, porte du ciel, le Créateur de l'univers, ton Dieu t'a choisi avant. Psaume 15. garde-moi, ô Dieu, mon refuge est en toi. J'ai dit au Seigneur, c'est toi mon bonheur. Seigneur, contiens consacré dans le béni. Ceux qui s'y attachent éprouveront le gloire. Les multiplie les idoles, ils courent après. Jamais je ne mettrai le nom sur mes lèvres. Seigneur, ma part d'héritage et ma pauvre. C'est toi qui as porté mon corps. Le cordeau me marque un enclos de délices. Oui, mon domaine est pour moi magnifique.
Seigneur devant moi sans relâche. Puisqu'il est à ma droite, je ne puis chanceler. Aussi mon cœur exulte, mes entrailles jubilent. Oui, ma chair reposera en sûreté. Tu ne peux abandonner mon âme aux enfers, ni laisser ton ami voir la corruption. Tu m'apprendras le chemin de vie devant ta face. Plénitude de joie à ta droite, délices éternelles. Roi mon Père, remplis ce Saint-Esprit. Oh, les siècles, Amen. Salut étoile du matin, salut Marie, porte du ciel, le Créateur de l'univers, ton Dieu t'a choisi avant Psaume 146. Alléluia, louez le Seigneur, il est bon de chanter. Fêtez notre Dieu, douce est la louange. Le Seigneur qui bâtit Jérusalem rassemble les déportés d'Israël. lui qui monte leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il appelle chacune par son nom. Il est grand, notre Maître et tout-puissant. En lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles jusqu'à terre et abaisse les impies. Entre membres, le Seigneur sur le grâce, jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui manque les cieux de nuée, qui prépare la pluie à la terre. Il fait germer l'herbe sur les monts et les plantes au service de l'homme. Il dispense au bétail sa pâture, aux petits du corbeau qui crie. Ni la rigueur du cheval ne lui accrue, ni le chalet de l'homme ne lui peut. Il se plaît en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent son amour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Salut étoile du matin, salut Marie, porte du ciel, le Créateur de l'univers, ton Dieu t'a choisi avant Cantique d'Isaïe, page 304. Debout, Jérusalem rayonne, car voici ta lumière. Sur toi se lève la gloire du Seigneur. Tandis que les ténèbres s'étendent sur la terre et l'obscurité sur le peuple. Au-dessus de toi se lève le Seigneur,
cieux aux alentours et regarde, tous se rassemblent et viennent à toi. Tes fils arrivent de loin et tes filles sont portées sur les bras. Oh, cette lutte sera radieuse, ton cœur sera coulé d'océan. Vers toi, furent les trésors de la mer, et les richesses des nations arriveront chez toi. Des foules de chameaux t'envahiront, tous les gens de Saba viendront. Apportant de l'or et de l'encens et chantant les louanges du Seigneur. On n'entendra plus parler de violence, ni de ravage de vie de chez toi. Et en bas s'appelleront le salut, et les portes de la louange. Tu n'auras plus le soleil comme lumière. La clarté de la lune ne t'illuminera plus. Mais le Seigneur sera ta lumière éternelle, et ton Dieu sera ta beauté. Ton peuple sera composé de justes, ils posséderont toujours le béni. Rejetant les plantations du Seigneur, tu seras l'œuvre de mes mains faites pour être père. Le plus petit chez toi deviendra un millier, le plus insignifiant une puissante nation. Moi, le Seigneur, j'ai parlé, en temps voulu, j'agirai vite. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, un esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles, Amen. De saint André de Crète au 8e siècle, la terre vierge de la nouvelle création. Aujourd'hui, la noblesse immaculée et originelle de l'homme recouvre la grâce de sa première éclosion des mains de Dieu et revient à elle. À l'origine, l'homme avait été formé d'une terre pure et sans tache, mais sa nature s'était vue privée de sa dignité innée lorsqu'elle avait été dépouillée de la grâce par la chute de la désobéissance et chassée du pays de vie. Au lieu d'un paradis de délices, elle n'avait plus qu'une vie corruptible à nous transmettre comme patrimoine héréditaire, une vie d'où s'ensuivrait la mort. Alors, en son bon plaisir, le divin artisan de l'univers décida de faire paraître un monde neuf, un autre monde, tout d'harmonie et de jeunesse, d'où serait repoussée la contagion envahissante du péché et de la mort sa compagne. Une vie toute nouvelle, libre et dégagée, nous serait offerte, à nous qui trouverions dans le baptême une naissance nouvelle et toute divine. Mais comment devait nous atteindre ce don si grand, si surprenant, si digne des habitudes de Dieu? Ne convenait-il pas qu'une vierge très pure et sans tache se mit d'abord au service de ce plan mystérieux? Oui, c'est elle, la Mère de Dieu, Marie au nom divin, dont le Saint a donné le jour au Dieu incarné et qu'il s'était lui-même préparé surnaturellement pour temple. Ainsi donc, le dessein du Rédempteur de notre race était de produire une naissance et comme une création nouvelle pour remplacer le passé. Aussi, de même qu'au paradis, il avait puisé dans la terre vierge et sans tache un peu de limon pour en façonner le premier Adam,
De même, au moment de réaliser sa propre incarnation, il se servit d'une autre terre, pour ainsi dire, à savoir cette Vierge pure et immaculée, choisie parmi toutes les créatures. C'est en elle qu'il nous refit à neuf, à partir de notre substance même, et devint un nouvel Adam, lui, le créateur d'Adam, afin que l'ancien fût sauvé par le nouveau et l'éternel. Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, Marie, comblée de grâce, le Seigneur est avec toi. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. L'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, à une jeune fille, une vierge, accordée en mariage à un homme de la maison de David, appelé Joseph. Et le nom de la jeune fille était Marie. L'ange entra chez elle et dit : « Je te salue, comblée de grâce, le Seigneur est avec toi. » À cette parole, elle fut toute bouleversée, et elle se demandait ce que pouvait signifier cette salutation. L'ange lui dit alors : « Sois sans crainte, Marie, car tu as trouvé grâce auprès de Dieu. Voici que tu vas concevoir et enfanter un fils. Tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand, il sera appelé Fils du Très-Haut. Le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Il régnera pour toujours sur la maison de Jacob, et son règne n'aura pas de fin. » Marie dit à l'ange : « Comment cela va-t-il se faire, puisque je suis vierge ?» L'ange lui répondit : « L'Esprit Saint viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te prendra sous son ombre. C'est pourquoi l'enfant qui va naître sera saint,
et il sera appelé Fils de Dieu. Et voici qu'Élisabeth, ta cousine, a conçu elle aussi un fils dans sa vieillesse, et elle en est à son 6e mois, alors qu'on l'appelait la femme stérile, car rien n'est impossible à Dieu. Marie dit alors, voici la servante du Seigneur, que tout se passe pour moi selon ta parole. Alors l'ange la quitta. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. De l'arbre saint de Jésus, un rameau fleuri, sur toi, Vierge Marie, a reposé l'Esprit. Soit le Seigneur, le Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de la maison serviteur. Quand il arrive dans la bouche des saints, seul autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il célèbre avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est l'ange lumière notre Père Abraham, de nous donner l'affranchi de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on aimerait prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De l'arbre saint de Jésus, un rameau a fleuri, sur toi, Vierge Marie, a reposé l'Esprit. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Saint
avec la Vierge Marie, mère de ton Fils et notre mère, nous te bénissons. Seigneur, tu as préparé à ton Fils une demeure digne de lui par la conception immaculée de la Vierge. Puisque tu l'as préservé de tout péché, par une grâce venant déjà de la mort de ton Fils, accorde-nous à l'intercession de cette Mère très pure, de parvenir jusqu'à toi, purifier nous aussi de tout mal. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.